Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫтар! Эфирҙа «Аҙна сығарылышы», студияла Айгөл Мөхәмәтшина. Йәйге каникулдар артта ҡалды. 1 сентябрь ҡаланың бар мәктәптәрендә тәүге ҡыңғырау яңғыраны, балалар парта артына ултыра. Был көн, әлбиттә, барыбыҙ өсөн дә ҙур байрам. Белем көнө айҡанлы тантаналы линейка Мөхәммәт Исҡужин исемендәге 13-һанлы башҡорт мәктәбендә нисек үтеүе тураһында артабан. Байрамса кейенгән, ҡупшы сәскә бәйләмдәрен тотҡан балалар атай-әсәйҙәре менән 13-һанлы Мөхәммәт Исҡужин исемендәге мәктәпкә ашыға. Бар белем йорттары араһында мәктәп үҙенең лайыҡлы урынын алған, һәм йылдан-йыл күберәк өлкәндәр балаларын туған телдә уҡытыуҙы һайлай. Бының тураһында статистика һөйләй. Ағымдағы йыл мәктәптә парталар артына 61 класс уҡыусылары ултырасаҡ. Улар алдында белемгә оҙон юл тора. Тантаналы линейкаға иһә улар тәүге сығыштарын әҙерләгән. Балалар башҡорт һәм рус телдәрендә шиғырҙар һөйләне. Мама косу заплела, бантики расправила, ранец новенький дала, в первый класс отправила. Беренсе класс уҡыусыларынан бигерәк был көндө уларҙың атай-әсәйҙәре тулҡынланды. Шулай ҙа өлкәндәр ышана: улар әлегә бәләкәй балаларын оҫта уҡытыусылар ҡулына тапшырған. Минең малайым Арыслан беренсе Б класына ошо 13-нсе Исҡужин мәктәбенә килде инде. Әҙерәк тулҡынландыҡ, репетицияларға йөрөнөк, линейкала шиғыр һөйләргә өйрәнде инде. Әллә, Алла бирһә, уйлайбыҙ, матур итеп уҡып китербеҙ инде. Сығарылыш класс булараҡ дүртенселәр үҙҙәрен ышаныслыраҡ тоя. Бөгөн улар байрамды алып барыусылар. Уҡыуға килгәндә иһә кемдер мәктәпкә һағынып килә, икенселәр әле тағы ла ял итер инек тиҙәр. Мәктәпкә мин әҙер. Мәктәпкә ныҡ барғым килмәй. Һағынманыңмы уҡытыусыларыңды, дуҫларыңды? Ну, дуҫларымды, уҡытыусыларымды һағындым. Мәктәпкә мин әҙер. Мәктәпкә бараһы килә. Дуҫтарымды күрәһе килә. Уҡытыусыларҙы тоже һағындым. Уҡытыусылар иһә үҙ сиратында балаларҙы көтөп алған һәм бар күңелен һалып эшләргә әҙерҙәр. Яңы уҡыу йылын, әлбиттә, бик шатлыҡлы, тулҡынлы тойғолар менән ҡаршы алам. Был минең, әлбиттә, 37-нсе уҡыу йылын башлайым. Быйылғы уҡыу йылында минең классымда 30 бала уҡырға килде. Был бик ҡыуаныслы хәл. Алла бирһә, балаларҙы тырышып уҡытырбыҙ. Телгә, туған яҡҡа һөйөү уятырбыҙ. Үҙ телен белергә өйрәтербеҙ. Үҙенең ҡотлау телмәрендә мәктәп директоры Әнисә Түләгәнова аҙаҡҡы 3 йыл эсендә балалар һаны артыуын билдәләп үтте. Быйыл, мәҫәлән, мәктәпкә 180 бала килә. Туған телдә белем алыу ни тиклем әһәмиәтле икәнлеге тураһында ҡунаҡтар ҙа һүҙ алып бара. Яҙыусы, журналист, республиканың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Мәрйәм Бураҡаева 22 йыл элек мәктәп асылыуына ҙур өлөш индергән шәхестәрҙең береһе. Бөгөн ул мәктәп яңынан тергеҙелеүенә ҡыуанып хис тойғолары менән уртаҡлаша. Мәктәптең киләсәге бөтәһе лә атай-әсәйҙәрҙән тора. Бына 90-сы йылдарҙа бер күтәрелеш булып алды, шунан әҙерәк тынды ул. Ләкин шул тынған осорҙа бик күп атай-әсәйҙәр үҙҙәренең балаларын юғалта барғанын күрҙе. Сөнки туған телдә аралашмау бала менән ул күңелде алыҫайтыуға, бала менән әсә араһына күңел пәрҙәһе ҡороуға килтерә. Бына шуны аңланы ла, хәҙер бөгөнгө көндә теге урыҫ телле атай-әсәйҙәр яңынан ҡайта башланы. Шуға был мәктәптең киләсәге ҙур булыр тип уйлайым. Изге йола буйынса уҡыусылар яратҡан уҡытыусыларына һәм сара ҡунаҡтарына сәскәләр бүләк итте. Һуңынан тәүге ҡыңғырау яңғыраны. Ул яңы уҡыу йылы башланыуын иҫкәртә. Алда балаларҙы сағыу ваҡиғаларға бай, ҡыҙыҡлы мәктәп тормошо көтә. Морадым тарлауығы тәбиғи паркында Ағ инәйҙәр йәмәғәт ойошмаһының осрашыуы булып үтә. Был берекмә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының урындағы үҙ-идаралыҡта ҡатнашыуы өсөн төҙөлгән һәм бер нисә муниципаль район һәм ҡалаларҙы үҙ эсенә ала. Сағыштырмаса яңы, барыһы 2 йыл эсендә барлыҡҡа килгән Ағ инәйҙәр ойошмаһы үҙенең вәкилдәрен семинар үткәреү өсөн рәсми булмаған шартта республиканың матур урындарының береһе Мораҙым тарлауығында йыя. Бында Башҡортостандың көньяҡ зонаһынан 16 ҡала һәм район ҡатнашсылары килә. Бөгөн бына матур көн, Аҡ инәйҙәр йыйылышына килеп еттек. Танышларҙы күреп шатландыҡ әле бына. Иртәнге сәй эсергә әҙерләнәбеҙ, тәмләп. Шул тәбиғәт матур инде бына, матур ерҙе, матур тәбиғәтте ҡарап һоҡланып ултырабыҙ. Ағ инәйҙәр. Булып йөрөйбөҙ инде ауылда. Мына тирә яҡтан, райондарҙан килгән ағинәйҙәр менән аралашып, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе өйрәнеп, бер-беребеҙҙән фәһем алып, төрлө аралашып, шундай аралашыу маҡсатында килдек инде. Аҡ инәйҙәр ойошмаһының төп маҡсаты һәм бурыстары йәштәрҙе иң яҡшы йолаларға таянып тәрбиәләү, сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалау, ғаилә нығытыу һәм иң мөһиме милли һыҙаттарҙы һаҡлау кеүек һорауҙарҙы хәл итеү. Шуға ойошманың бар вәкилдәре сараға милли кейемдәрҙә килә һәм башҡаларға күрһәтеү, тәжрибә уртаҡлашыу маҡсатында үҙ ҡулдары менән әҙерләгән төрлө текстиль әйберҙәр килтерәләр. Издавна мои бабушки, прабабушки, моя мама была прекрасной рукодельницей, которая научила нас с детства всему тому, что она сама умела. Вот и шали, которые мы вяжем, эти тоже я привезла сегодня. Значит, для дома в старину все делали и украшали, чтобы в доме было уютно и красиво. Импровизацияланған күргәҙмә майҙандарында район һәм ҡалаларҙан килгән ижади коллективтар семинар ҡунаҡтарын халыҡ йырҙары менән ҡаршы алды. Йыйын беҙҙең халҡыбыҙҙы тәрбиәләргә ҙур терәк бирә. Шул терәккә рухландырыр өсөн беҙ үҙебеҙҙең йырыбыҙҙы халыҡҡа башҡорт телен тағы ла үҫтереүҙе талап итеп тигәндәй формула инде шуңа дәрт дарман менән килеп еттек Күгәрсен еренә. Осрашыуға шулай уҡ республиканың баш ҡалаһынан хөрмәтле ҡунаҡтар килә. Йәмәғәт ойошмаларының етәкселәре, ижади эшмәкәрҙәр. Улар райондар ҡорған майҙандар буйлап үтте. Аҡ инәйҙәр клубы вәкилдәре уларҙы вокаль номерҙары менән ҡаршы алды һәм йәмәғәтселек эшмәкәрлектә яулаған ҡаҙаныштары тураһында һөйләне. Артабан программа буйынса семинар ойошторолдо. Уны изге йола буйынса намаҙ уҡып мулла асты һәм сара уңышлы үтеүенә доға ҡылды. Ҡунаҡтар алдында Мораҡ ауылы мәҙәниәт йортоноң ижади коллективтары сығыш яһаны. Яман яуҙар ил баҫҡанда батыр булып ҡырҡҡан. Яман яуҙар ил баҫҡанда батыр булып ҡырҡҡан. Бындай матур, ҙур республика күләмендә үткәрелгән байрамдарҙа ҡатнашыу беҙҙең өсөн оло хөрмәт һәм, әлбиттә, беҙ Бәйембәт этно төркөмө булараҡ бындай байрамдарҙа ҡатнашырға тейешбеҙ. Башҡорт рухын, башҡортлыҡты күрһәткән төркөм булараҡ беҙҙең өсөн был бик ҙур әһәмиәткә эйә һәм йырлағанда, уйнағанда беҙ шундай рухи күтәренкелек тоябыҙ. Программаның концерт өлөшөнән һуң бар райондарҙан Аҡ инәйҙәр ойошмалары етәкселәре ҡатын-ҡыҙҙар клубтарында алып барған йәмәғәт эшмәкәрлек осоронда борсоған проблемаларын тикшереү өсөн семинарға саҡырылды. Үҙҙәренең сығыштарында улар муниципалитеттарҙа башҡорт телен, мәҙәниәтен үҫтереү кеүек һорауҙар нисек хәл ителеүе менән уртаҡлашты. Беҙ һеҙҙең кеүек башҡорттар, ауылда тыуып үҫкәнбеҙ, һеҙҙең кеүек тел тип, ил тип, милләт тип ҡала шарттарында йәшәп ятабыҙ. Күмертау ҡалаһында башҡорттар 16% ҡына булһа ла, беҙ эште, үҙебеҙҙең эшебеҙҙе ғаиләлә башлайбыҙ. Башҡорт ғаиләләрендә беҙ уларҙы һәр береһен беләбеҙ тип әйтерлек. Унан инде Айгөл балаларҙы үҫтереү үҙәге, 13-нсө Мөхәммәт Исҡужин исемендәге башҡорт башланғыс мәктәбе, республика 3-нсө гимназияһы һәм политехник лицей беҙҙең төп майҙансығыбыҙ булып тора. Шуға күрә беҙ Күмертауҙа ла тел тип янып йәшәйбеҙ. Ҡалаларҙа ла башҡорт мөхите булды. Бар район вәкилдәре осрашыуға етди әҙерләнә. Йәш быуынды ғаилә ҡиммәтлектәренә өйрәтеү, башҡорт халҡының тарихы менән ҡыҙыҡһындырыу өсөн Аҡ инәйҙәр клубтары бер нисә милли тамашалар әҙерләй. Уларҙың береһе милли һыҙаттарҙы һаҡлаған башҡорт кейемдәрен заманса стилдә итеп күрһәтеү. Башҡа район вәкилдәре килен төшөрөү йолаһын сәхнәләштереп күрһәтте. Бында йоланың бар борондан килгән һыҙаттары күрһәтләнә. Аҡ инәйҙәр йәмәғәт ойошмаһына мөрәжәғәт итеп, республиканың баш ҡалаһынан ҡунаҡтар сығыш яһаны. Уларҙың һәр береһе ҡатын-ҡыҙҙарға файҙалы йәмәғәт эшен алып барыуҙары өсөн рәхмәтен еткерҙе һәм милли йолаларҙы һаҡлауға индергән өлөшөн айырып билдәләне. Дәүләт учреждениелары менән генә тыуған илгә һөйөү тәрбиәләп булмай, тыуған телгә һөйөү тәрбиәләп булмай. Һәр бер кеше үҙенең ғаиләһендә тел өсөн, халҡы өсөн эш алып бармай икән, әлбиттә, уның киләсәге ул телдең булмаясаҡ. Минең иманым камил, мына һеҙ бында ултыраһығыҙ, йөрәгегеҙ янып ултыра, күҙҙәрегеҙҙән дәрт бөркөлөп ултыра. Бындай кешеләр булғанда, бындай ағинәйҙәребеҙ булғанда, беҙҙең башҡорт теле һәр ваҡыт булыр, һәр ваҡыт үҫер тип. Район үҙешмәкәр коллективтарынан тыш сарала саҡырылған баш ҡала артистары сығыш яһаны. Я очень довольна, я очень благодарна главе Кугарчинского района. Он вообще очень отзывчивый человек. Вот он, самое главное, он понимает, что такие мероприятия помогают работе. Не только же вот экономика, не только уборка. Сначала надо дух поднимать человека, настроение поднимать. Потом только работу надо требовать, так ведь? Сара аҙағында ағинәйҙәр клубтарының иң әүҙем ағзаларын йәмәғәт эштәрендә яулаған уңыштары өсөн Гөлфиә Янбаева маҡтау грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән бүләкләне. Бындай саралар беҙҙең милләт халҡы өсөн бик файҙалы тип уйлайым. Сөнки милләттең рухын күтәреүҙә, милләттең хәлен яҡшыртыуҙа ағинәйҙәрҙең хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Бына беҙ күп райондарҙың, күп ҡалаларҙың ағинәйҙәрҙең эшмәкәрлеге менән таныштыҡ һәм үҙебеҙҙең алдыбыҙға маҡсаттар ҡуйып, артабан да тырышып эшләргә тип дәрттәр алдыҡ. Очень много полезного мы сегодня узнали. Мы только-только начинаем в городе Кумертау. 2 года существует эта организация «Агиняев». И мы сегодня полностью слушали, перенимали их опыт. И думаю, что полезного очень много услышали. Ошондай ғозур, матур ваҡытында Гөлфиә Гәрәевнаның йыйыуы беҙҙең өсөн бик урынлы булды һәм артабанда ҡайтып Күмертауҙа үҙебеҙҙең ошо уҡ эштәрҙе дауам иттербеҙ һәм башҡарырбыҙ тигән өмөттәбеҙ. Иҫ киткес күңелебеҙгә дәрт, көс, ҡеүәт алып ҡайтабыҙ бына ошо йыйылыштан. Һәм артабанда үҙебеҙҙең Күмертау ҡалаһында ошо ағинәйҙәр клубында эштәребеҙҙе башларбыҙ. Башланған эштәрҙе дауам итербеҙ тигән ҙур ниәттә ҡалабыҙ. Үткән ял көндәрендә ҡала шахтер көнөн билдәләй. Байрам бар күмертаулылар өсөн мөһим, сөнки уны тәү төҙөүселәр, күмерселәр һәм шахтерҙар була. Был көндө Советтар майҙанында концерт ойошторола һәм акциялар үтә. Байрам сараһына ветерандар, хеҙмәт геройҙары килә. Улар һуғыш йылдары йырҙарын тыңлай, таныштары, дуҫтары менән осраша, үткәндәрҙе иҫкә ала. Рәис Буранбаев брикет фабрикаһында дөйөм алғанда 17 йыл ярым эшләй. Ул осор эсендә тик яҡшы хәтирәләр һаҡланған, ти ул. Работали дружно, интересно было работать. На работу как-то легко шли, с удовольствием работали. День шахтера обычно на стадионе все время, праздник же был хороший, соревнования и концерты все время. На стадионе все время я вот это помню. Концерт менән бер рәттән үҙәк майҙанда «Күмертау шахтерҙарҙыҡы» акцияһы үтә. Уның сиктәрендә һәр теләүсе хәтер китабында ҡаланың тәү төҙөүселәре булған үҙҙәренең яҡындары, туғандары тураһында яҙмалар ҡалдыра ала. Акция архив материалдарҙы киңәйтеү өсөн ойошторола. Был ике юбилей алдынан башланған эш. Сөнки бер йылдан һуң шахтерҙар ҡасабаһына 70 йәш тула. 2 йылдан Күмертау ҡалаһы 65 йәшен билдәләйәсәк. Байрам менән ҡала халҡын хакимиәт башлығының төҙөлөш, торлаҡ коммуналь хужалығы һәм инфраструктура буйынса урынбаҫары Юрий Куров тәбрикләне. Шулай уҡ ул «Башкируголь» предприятиеһының хеҙмәткәрҙәренә ҡаҙаныштары өсөн рәхмәт хаттарын тапшырҙы. Хочу поблагодарить вас за тот труд, за ту самоотверженность, которую вы проявляли в самые тяжелые послевоенные годы. Хочу пожелать вам крепкого-крепкого здоровья. Будьте счастливы, чтобы жизнь и город вас радовали. Сара балалар коллективтарының сағыу сығышы менән тамамланды. 2 көн ағымында Күмертау ҡалаһында күреү һәләттәре насар булған кешеләр араһында өҫтәл теннисы буйынса икенсе асыҡ кубок булып үтте. Үҙенең башланғыс этабында кубок 15 төбәктән ҡатнашсыларҙы йыйҙы. Вторая подача на Серовой. Уйындар һөҙөмтәһендә Күмертау спортсылары финалға сыға. Ҡатын-ҡыҙҙар ҙа, ирҙәр ҙә уңыштар яулай. Шулай, мәҫәлән, Күмертау спортсыһы Эльвина Насирова беренселекте ала. Хәҙер уның алдында Европа чемпионатында ҡатнашыу бурысы тора. Уны ярыштарға элеккесә тренеры Павел Сафонов әҙерләйәсәк. Шулай уҡ ирҙәр араһында икенсе урынды Павел Малянов яулай. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.